Nkahumuro puroguramu egyo ekiri ekeego kandi mazima Okine Rebecca. Mwebare munonga abatwine, mwebare munonga abatandika naitwe, mwebare munonga bosi nari aha puroguramu egi. Ka tugyendere kimwe owa Nathan agire ebi yatugambira ebindi. So tugambire hati nk'aho oburemeezi obu oshangiremu omu kuba oti, kuba omurema. Oburemeezi ndateekateeka ngu bukaba bwingi kwonka ekibukubeera bwingi ndateekateeka ngu ku ogira ngu nkashanga nyine nk'amaguru, amazima go gari gati ku obeire ndaruga nk'aha nkaza nka za Mbarara, nkaza za Ntungamo, nkaza za Kampala, nkaza kupakaza ohuriire hati nfunayo emirimo etakushushana nk'egyo ei nkukorera hamwe haza nkatunga ebyeyongyereho ndayiye mbwenu nkagira oku naarahuka kwetwara. Okurahuka kwetwara kikaguma ahabw'okugira ngu ndi omurema. Yes. Obundi obuzibu bwo nka buuha? Obuzibu ni bwingi. Hati shi obuzibu, obuzibu hati waareeba ngu nka famire ei nyine ereetaaga, yoobaire ereetaaga kugira ngu efune nk'obutaaho, obutaaho tiburiho, turataaha omu maju ga gavumenti, ereetaaga kugira ngu abaana bashome beege bamare, kwonka oraza kushanga omu buzibu obu nyine n'emipakarize mikye, oshanga baakoma omu biraasi by'ahaasi ahabw'okugira ngu tinayebaasa kukora ki, kuronda ezo school fees z'okubaheera. So nakyo nshanga kirikureetwa obuzibu kuruga mu burema bwangye. Eky'amaani kikaaba ekyo kwonka ebindi byo n'okwikiriza embeera. Yes. So tihaine abandi abaana bo bari nkahi? Boona nootuura nabo aho? Abaana bangye boona ndatuura nabo. Kandi owaashweire nawe tari aho? Owaashweire nkamwikiriza nawe yaaza kupangisa nawe arataaha ow'abandi. Naija kureebaho akureeterayo akasente. Ariija twakure garuka aze omu maka ge n'omukazi we. Naakora ki? Nawe n'omufundi nkamwegyesa okubeija. Naabahereza nka nkahi? Ka naabeija naanye omu workshop. Hati nka wiiki noobaasa kukora nk'esente zirikwingana ki muzeeyi? Ni nkye, ni nkye munonga. Nka zingahi? Ni nkye nitukora. Mbwenu nooza oshanga waaba mbwenu nka baakasitoma nooshanga twafuna twafuna nk'emitwaro nk'eina, ishatu nka batyo n'esente nkye. Okifuna oihaho ekyokurya. Hati nyihaho ekyokurya. Nka famire nk'egyo ahabw'enki wagiihire omu kyaro ngu osharemu otuure nayo kunu? Hati nooreeba. Kandi embeera yaabaire egumire. Nooreeba embeera z'ekyaro. Embeera z'ekyaro ziraba nyine ziri ez'ekyaro kwonka nkaza kureeba nareeba nti mbwenu hati oineyo akataka oko? Akataka aka tariyo ndatuura n'abazaire kwonka ekigyendererwa ky'amaani kyagira ngu obundi abaana mbareete mu tawuni kangyenderere kugira ngu omwana yaaruga kuriya mu kyaro akaija akakurira omu tawuni. Naayeyongyera experience kumanya buri kimwe kyona nk'oku kishemereire kutwazibwa. So abaana baawe nookora nabo aho? Ninkora nabo. Abakushoma ni bangahi abatakushoma ni bangahi? Abaana abangye boona barashoma. Shana nyine oyihireho nyine omukuru akamara siniya fo, ku yaamara siniya fo naagira ati mbwenu kyo oshome eby'emikono. Nikwo nawe akakunda. Ebya kapenta hati nawe nigwo murimo arakora. Hariho abaana abandi abarikugumanya omurimo gwawe? Omu bangye, abaana bangye boona baramanya omurimo gw'okubeija ahabw'okuba ahabw'okugira ngu baaba barakura barareeba emirimo nk'oku ndagikora. Noija nabo aha workshop tukwatsigane. Bariija aha workshop baaba bahuumwire bari omuka. Tindasiiba ndahendeka nibo barakora emirimo. Hati hoona n'abandi abakozi nainga nimuba nimwemariirira? Niturondamu abandi abakozi kugira ngu haaba hariho emirimo turahuke kugikoreeho. So waaza kutugambira ningira omukazi waawe naakutwariza ata? Omukazi wangye taine eshonga. Nk'oku ari gye, takurabya omu maisho nkaawe. Taine eshonga arankunda kuruga mbwenu we Kuruga aha izooba eri naamutaasya, we akaikiriza ku yaashwerwa omurema. Omukazi arankunda taine nshonga, turahurizingana, turateesa kumwe, ebintu byona biri gye. Nyina wangye nooyenda kushwera omwaka wa kabiri? Tihaine owangira ngu nayenda kushwera owakabiri. Hati okushwera owakabiri mbwenu ni nk'okugira ngu tugyende n'omurembe ninga tugyende n'emibeereho, omukazi owakabiri we kiriikirizibwa ahabw'okuba aine obw'okushanga oriya yaija obundi aruhire yaaruga okuhinga yaagira ata, mbwenu naaba nyine ondiijo naarebuka kugira oku yampa otwizi tw'okunaaba. Hati na uriya muntu noza kumukwata omutaaho? Ninza kutamu obundi obwengye mara Ruhanga yakuhanga ninga yagira ngu funa eki nagaruka kuteeraho oburyo kureebeka ngu waabona oku orakitwaze. So tinkuza kubata omu kaju kamwe ngyezeho nkore agandi magezi funa akandi kanya k'okutamu ondiijo. So tinkumanya omazire emyaka erikwingana ki ori omu kubaija? Ni mingi munonga ndikumara emyaka 25. Oihiremu ki? Haine eki oihiremu? Eki nyihiremu naakugambira ngu nshomesize abaana. Kwonka? Bari omu ishomero. Naihamu omukazi. Mbwenu noogira ngu aho tindikugyenda? Hati naaheza kushomesa abaana, nyorekyerire kugira ngu Ruhanga yaakyandikireho nfune n'akanya k'okutuuramu. Watandikire kukipuraninga? Ekyo natandikire kukipuraninga. N'okukisevingira watandikire kukisevingira shi ninga sente tizikuma? Tinkatandikire kukisevingira nkyari omu school fees z'abaana. So haine abantu abarikuba baine eky'okugira ngu waaba ori omurema nooba otarikwebaasa tihaine eki orikubaasa kukora. Iwe ekyakureteire noogyezaho munonga n'okutamu amaani na buri kimwe kyona kuronda eky'okwekorera niki? Mbwenu omwishiki ka nkugambire, noomanya waazaarwa waazaarwa omuzaire okashanga ataine ebiramara, orateekwa kuronda obwengye oku oraayebaiseho. Eki ndeebaga kwongyera ngu ndateekateeka kwongyera ngu nkazaarwa abazaire baine obugaiga. Ndateekateeka ngu obundi shana naanye nantarakunda kukora kwonka nkaza kuzaarwa nashanga taata na maawe bari abooro naba nti hoona shi obu bworo obu taata na maawe baine hati naanye nagumako turiija kubaho tuta? Nashanga okukora kirabaasa kunyihayo kuruga mu bworo. Kukira kuguma ntegyereze ngu bampe kandi ntarabaasa kweheereza, nikwo kusharamu nkagira nti ka nkore eki ndaabaase nkaafuna ahi naabonera eki ntaine. Nikwo nkakunda kukora. Ku ogira ngu naanye nkazaarwa naazaarwa omu maka g'abagaiga baine, nobeire ndasiiba nyeshutamiire barampa ekyokurya. Barampa ekyokunywa kwonka ebyo byona nkashanga bitagizire ki bitariho nikwo kukasharamu nkakunda kukora. Haine obu orikushanga omuntu ari nk'omurema ayeyangire ayehweire nk'amatsiko, iwe ekyakugariizemu amaani niki orikuhaburana n'abo abandi abarema? Ekyangarwiremu amaani ku naarugire omu kyaro naija omu tawuni naashanga harimu abantu abaine oburema aha mubiri bari baingi butakushushana. Naashanga obwangye oburema hariho abaine oburakira obwangye. Ku naaheza kushanga hariho abaine oburakira obwangye, naamanya ngu of course n'omurema nawe n'omuntu nk'abandi. Hati naamanya ngu okay ku ndaaze kuza omu kweyanga kandi shi ogu we oine oburakira obwangye we acure ki? So naayemera embeera. Naikiriza okundi nikwo ndi, mbwenu ahubwe nyowe n'ahu orandeebera tinkaayefuuza omuntu oine amaguru, ahabw'okuba tihaine kikyanyamba. So nkabeerayo, naagumirayo, naakunda oburema bwangye, na hati naaba ndi aha ndaba nteefiirireyo, ndamanya ngu naahikaana naawe turagaaniira. Tuhikanise enaama nangwa oshanga ndakuha n'amagezi agu otaine ahabw'okuba omutwe gwe tigurimu burema. Nakugira ngu nyowe nkarwara polio kwonka ahandi eky'okwetamwa tindakireebiremu eky'amaani aha magara gangye. Hariho abakwetamwa bo nibagaruramu maani ki? Abakwetamwa turagyezaho. Itwe mbwenu nk'abaakuzakuziremu twahika tukashanga hariho omuntu aine oburema haza ari nka muto, turamukansoringa kugira ngu ayekunde kandi ayeshemerererwemu. Ahabw'okuba nikwo Ruhanga araba yaagire ngu akorwe, iwe wenka tiwe araba yaayekozire kwo. Turi omu kansoronga tumwegyese tumugire ngu omurema nawe n'omuntu nk'abandi kandi tugaruke tumwereke ngu ashemereire kukora omurimo ogu arabaasa akabaho. So tugambire nk'aha shaaha y'okunaaba omukyara nawe akukunaabisa ni? Hoona eki naakugambira emikono ehuriire. Ekikuru n'okunkiririza ameezi akagata omu kinaabiro. Nogyenda n'akagaari kaawe nabwo? Nyine akandi aku nkugyendamu naaba ndaza omu kinaabiro ndugamu naabe, naamara kunaaba ngaruke nze omu gaari entware mpike omu kitanda kyangye mbyame. Yes. Ekyo n'eky'amaani. So abantu abari nkaiwe abatakwenda kukora babarema kwonka atakufayo munonga kukora nobahabura ki? Hati okubahabura kwabo nitubahabura ngu bakunde kukora ahabw'okuba eki nakugambira nyowe ku naagira kushanga naashanga nyine akatima k'okugira ngu waaba oreekorera akasente aku orakwata orakeebajetingira. Okubahabura turabahabura ngu bakunde kukora, bakore batunge akaabo kasente kugira ngu obundi yaaba aragyenda akabona nk'akajwaro karungi nawe akeegurire ataaza kubanza yaashaba abazaire ngu nimumpe kandi obundi nabo bitabahikiire nangwa na baaba baine kwonka nooza kushanga oshange iwe nk'omuntu hariho ebintu eby'okwetenga obundi waayetenga nk'omukazi murungi obundi waayetenga nk'omushaija murungi nooyetwara oze kumwerondera haza shi okaayetwara otaine sente? Okaza kuronda omukazi w'abandi otaine sente, nootega ab'okukuha bakuha byona. Mbwenu nyowe ninteekateeka ngu okukora n'okuhabura abatarakora, twabahabura ngu bakore kiraba kihikire kandi kishemereire. So tinkumanya omu baana baawe boona abu wangambira, boona bari gye tihaine oine oburema aha magara ge? Abaana bangye abu nyine tihaine omwana oine oburema aha mubiri. Kureka nyineho Akatsigazi kangye kakaba kateganisibwa omutwe, twakatwaraho omurago, ku naakakize murago mbwenu naashanga purobulemu ei kaakaine kari akantu kakye baakasorovinga omwana yaakira ariho taine nshonga kwonka abandi boona tihaine oine oburema. Noohitsya obwire ogarukayo omu kyaro? Ninkwata omuhanda, nkwate eryato nyambuke omu meezi. Noomanya kuryevugira? Obwato ndahika omu bwato mbwevugire. Otware eka yaawe? Tugyende twakure abazaire twamara tugaruke. Oine obuntu obu oineyo shi? Ahi naatandikiire kugira abaana bakuru, naagira eki nkwetaagayo nainga kumanya oku omuka ekuraari, hati ndabooherezayo bazeyo baakurane baije bandeetere ripoota. Ni hare kuruga aha Ni hare, ni hare Bufundi, omu igomborora rya Bufundi ni hare n'okwambuka amaizi. Okwo oineyo nk'obuntu bwawe shi obukye? Aa, omu kyaro, omu kyaro nkareeba biranteganisa munonga, naagira nti mbwenu mukeekuru nyowe ndeka ndonde oku ndaabeho eby'omu kyaro naabikutsigira naanye ntoore ogwangye. So mbwenu omu kyaro tinyineyo eby'amaani. Beitu aka n'akamaro kaitu ka muheru munywani wangye webare munonga kureba ngu nogumisiriza kandi kumanya kwenda kumanya story y'omuntu oku yahendera na n'oku twahendera puroguramu egi. Ninkushaba nka tugarukye omu kahuumuro aka muheru nituza kuba nitugaruka Nathan akutugambira ebindi ebikukwata aha magara gye tukuheza puroguramu.